parché se el Trieste perde con el Vicenza, vol dire che Trieste perde con el Vicenza, vol dire che Vabbè. C'è uno pieno di tramezzini, tutti pieni di birra. pazienza.